Hi, today I'm gonna make in Thai salad. This is spicy Thai salad. I do not have green papaya. I'm gonna make a carrot and white lettuce. I'm gonna to make white lettuce like this.วันนี้เราจะทำส้มตำนะคะเพื่อนๆพอดีเราไม่มีมะละกอเราก็จะทำหัวไชเท้าค่ะกับหัวแครอทนะคะก็เห็นเพื่อนๆหลายคนทำส้มตำทานแล้วก็คิดอยากจะกินค่ะก็เลยจะทำส้มตำกันวันนี้นะคะพอดีเราไม่มีมะละกอค่ะเพราะว่าออกจากบ้านไปหาซื้อไม่ได้เพราะว่ามันติดช่วงโคโรนาไวรัสก็เลยเซฟตัวเองอยู่ในบ้านนะคะไม่ออกไปซื้อไม่ออกไปจ่ายตลาดหลายครั้งแล้วก็มันก็อยู่ไกลเราก็กลัวค่ะอาเซียนมาร์เก็ตก็มีคนไปช้อปปิ้งเยอะทั้งคนจีนคนไทยแล้วก็พวกฟิลิปปินส์เราก็ไม่อยากไปสัมผัสนะคะเราก็กินส้มตำแครอทส้มตำหัวไชเท้านี่แหละค่ะแต่มันก็อร่อยนะคะรสชาติอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ Okay, this is my radish, white radish and carrot. I gonna making salad, spicy salad in Thai recipe. Okay, I have my Thai mortar. This is my Thai mortar. So my recipe, I had dry hot pepper and garlic. Sugar syrup, tamarind sauce, tomatoes, soy sauce, rum, and peanut. Okay, I'm gonna start making spicy salad Thai recipe. You're gonna add hot pepper and garlic, and then you're gonna make it like this. You add tomato
tomato. You add sugar syrup. You add tamarind sauce. And then you add soy sauce. Lime juice. Lime juice. And then you're gonna taste it. If you think they're not perfect, you can add anything you want. I'm gonna add more soy sauce. And I'm gonna add more lime juice. Good. And then after that, you're gonna add carrot and white carrot in that. You can see how gonna be look like this. Very perfect. And then the last time you're gonna add peanuts. You're gonna add peanut. This is perfect. Very good. แซ่บๆค่ะตำแครอทใส่หัวไชเท้านะคะ อร่อยมากค่ะ This is my lunch today. I had a salad, spicy salad Thai recipe, carrot and white carrot, shrimp and white rice noodle, chicken and my sticky rice. Hope you guys enjoy with me and like it. Please do not forget subscribe, like and share for me. ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ได้ทานแล้วค่ะ ส้มตำแครอทกับหัวไชเท้า กินกับไก่ทอดแล้วก็กุ้งขนมจีนข้าวเหนียวร้อนๆขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆอย่าลืมไลค์ subscribe and share นะคะขอบคุณค่ะ